Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei hei aniu khang Ravguangc rui timei kakum kaganv gaymei tiilou e. Mbu layna sei aniu rui meic gayna rui tarina khwanna bammei, neihlamei Christmas tei aniu asa mak khou guang kani tina sei aniu meic guayna rui na, sei hei Advent Sunday, sei reyliangmei tuang Advent Sunday swna aniu ta keyna bammei tuang the. Ramh the thowkumhmei rui na Advent Christmas twmei mi kabam baih baih khou, mpeyna kamei rui na kahawmei tuang thiak khou sei hei kabam kabam baih khou kumna ta keyna bam e. Kumna sei aniu swna bammei kaguay hei ramh khat tuang kabah khat thu nai twmei mi hei swna bammei tuang e twmei zaeng, twmei tuang latkaeng tei, twmei latbam khou, ai rui meic gayna khou sei salou nimei tuang e. Sei thowkumhmei rui na advance Christmas twna ni bam e. Guay advance kani sa bam nuh khwan de, tiki thu kaling khoumei hei Advent twpui la the. Advent sw samei hei ramh khat tuang kamung daihmei khat patmei tuang hapta padeih hu khou aniu guay rui na ta keyna bammei tei Advent tw sa e. Kumna sei aniu Advent Sunday reymei the. Kalam thu date 25 nung Khrista guang puanclou nimei tuang tingmik ta aniu rui agun lana tarina na, asei preparation, a time of preparation tw sa nuh e, Advent tw samei hei. Aniu rui katuang khat laatow nimei, guang tang nimei, katuang tingmik tang nimei ta tei agun lana machun lana meic lungning khou tarina khwanna bammei tuang reymei tuang Sunday the tuang e sei hei. Kumzaeng advance tw sa makna Advent Christmas. Advance kani kasa kummei thu nchumh bam nuh de, lam thu aniu hu kasuak lana guang mak khou taanvmei tuang swmei tei advance tw sa de na. Tiki ta aniu kandihmei nunc guay rui pui bammei Advent tw e tuang e. Kumna sei hei mi tuang Christmas ganv khou, Advent Christmas khou aniu star dana bammei, ramei tei candle dana bammei, Christmas tree kasiamna bammei, mi tuang significance hei tabui tuang cho, mi tuang kabah hei tabui tuang cho tuang e. Ramh khat tana bammei hei kabah khat thu nai ta aniu guay tana bammei tuang e twmei ta hei kumna meic gayna khou salou nimei tuang the. Kumna zaeng khou rui sei hei atuang pary hei preparation, Advent Sunday or Advent Christmas, mei tei Advent swna bammei aniu preparation chamda lana lungning khou agunna tarina bammei tei Advent swna sa e. Thowkumhmei ta kamei tuang ganv khou Christmas tuang tingmik tang bammei hapta padeih hu khou tei mi hei Advent tuang swna ta bammei tuang pey nai e. Mi kiu thu tabui cho tw thei, candle padeih tei ravkai tuang kaikhun padeih khou tei louna bammei tuang pey ni how puni aniu. Kumna mi khou tei wreath samei thu alu nui rui na kasiamhmei tuang guimei tuang, mun gui khat nai puni. Sunday reyliangmei tuang Advent Sunday khou tei candle khat hei kaikhun khou daclou puni. Kaneimei tuang candle tei rui na second Advent khou danc dat puni. Kumna kathumh padeih rui na Christmas tang mak san ni thowkumhmei rui ni candle dacna sw bammei tuang khat ni nai e tuang e. Kumna zaeng khou rui sei mi sw bammei kaguay hei katuang significance sw nai twna tana bammei tuang e. Aniu mang mangna meic gay ram Advent Christmas sw tiki star danc tiki ramhmei thei alu nui rui na kasiamh lana ring kasiamh lana goulou bam tiki mi guay hei aniu kabah thay makna guay sw bammei alau guay khou ai ni sw bam guay the. Rey khou advance Christmas tw bam tuang e tiki thu Advent Christmas ta aniu alau khou le aniu thay pat datmei hei. Kumna zaeng thowkumhmei ni sei sw bammei kaguay hei kabah mak khang sana decoration sw bammei tuang kumna laa bam nuh e tuang e. Kummei hei tei ramei Advent mean preparation. Aniu guang nimei khang ta aniu lungning khou rau kaguayna chamdana bammei tuang kaganv e tuang e. Kumna sei hei alu bang rui na ta alu nui rui na circle swna kasiamhlou bammei tabui tuang significance tabui tuang kabah cho tw tiki mi hei eternal nature of God. Ravguangc thei dat makmei tingsaengzaeng kanganv makna ringc bam nimei tuang nature of God, Ravguangc tuang nature tei tiihow tuang e tw sa e. Hei tang khou candle mi khou tei aniu lou dat bammei tabui tuang, candle tuang significance khou tabui tuang tw thei, Ravguangc hei Jisu Khrista hei the light of the world. Candle tuang riu rui na zingmei ta tiiganv maan kamei kum, bammei Jisu Khrista guangloumei nimei tuang baanv kandih khou zingna bammei ta tei tiiganv khang guang puanloumei tuang e twmei tuang candle tuang significance hei mi hei nai e tw tuang e. Kummei lam khou rui na Swedenmei hei first Sunday nungc tei kaniw guay tuang window khou mi tuang pine nui rui kasiamhloumei tuang ring tei goulou lana kaniw guay first Advent Sunday hei kaniw sw e tw e. Kumna sei hei aniu Christmas tuang ganv khou tana bammei tuang mpeyna hei kazat nai e, hei guay tei sei ai san tang ngam mak khe. Tiki thu sei aniu katina sini Christmas tree, Santa Claus, ram se Saint Nicholas twni sa e. Hei tuang lam khou hei tabui khang sei mi kanei hei aniu piu bam tuang cho. Christmas khou mi sei aniu kazauh bam tuang cho twmei tuang lam khou katinna kha salou ni e. Christmas tree thei hei pine rui na, alu bang rui na Christmas tree kasiamna bammei hei katuang significance kabah hei tabui cho tw e thei mi hei Christmas hei thingbang baihbaihmei ni sw bammei nai e, mainly aniu company guay rui tii tan bammei tuang Christmas bang guay tu pine bang ni sw kan tuang e. Mi hei kabah khat thu nai tina sw bammei tuang e twmei aniu meic gayna thaylou khou nai e tw tuang e. Mi hei 1847 khou Americanmei kai kaikhunc khat rui mi hei rey ni mak taanc pat re twna sa e. Mi kini mi kai taanc patmei kini kabah khat nai tina Americamei kai rui na 1847 khou taanc patmei tabui zaeng khou taanc pat tuang. Ancient legend tw sa e, rey khou pupouc khou rui kaniw lungc guang kamei tuang pary khou Ravguangc kamei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na Bethlehem tuang guay kai khou guang pualoumei tuang ganv khou tei kamei pualou bammei tuang katuang manger guay kuak khou pualou bammei tuang dang khou tei olive bang khat nai khwan e twna sa e. Olive bang khat nai e, hei tang khou date palm, tadan bang ni khat nai e twna sa e, Poubauhmei Jisu Khrista guang pualoumei nunc tei. Hei tang khou alu bang hei ni ding bang khwan e twna sa e. Mi tuang thingbang kathumh hei naina bammei tei how e. Kumna mi tuang thingbang kathumh rui na Poubauhmei Jisu Khrista guang pualoumei tei howmei ganv khou kata chakhwang swmei swna, Jisu Khrista ta chakhwang swmei swna reyliangmei khou olive rui na kathay tei Poubauhmei Jisu Khrista kat re twna sa e. Samei thu kamei nthai bammei tei Poubauhmei Jisu Khrista ta katmei kumcna maansei guay howloumei za tei. Mi ganv khou tei olive thay hei ni nthai chui nthai bam timei za e. Legend tuang theilayna, pupouc pary khou Ravguangcmei theilayna. Kumlana date palm, tadan bang, taw kathay hei chu nthayna bammei hei si. Mi tuang tadan bang rui na kathay tei rui na Jisu Khrista pualoumei ti hei thuanc kuna chakhwang swna kamei rui kat the twna sa e. Kumna alu bang tei ni bam the. Kumna tei alu bang hei tei mi ganv khou tei kathay nthai mak tuang. Tiki kanui pham diak gaymei thu nai bam tuang alu bang tei. Kummei ganv khou mi tuang alu bang khou tei kathay thu ma twna ding bammei tei howmei ganv khou, gaanvsuangc na rui mi tei howlouna kauh thangc na alu bang khou tei gaanvsuangc na hei kaitowlou khwan e twna sa e. Kumna gaanvsuangc na rui na star na kaitowlouna, kanui pham diak gaymei khou tei star how gaymei le kazauhna Jisu Khrista rui na Bethlehem tuang guay kai dang khou pualou bammei khou tei, hei tei ding bammei tei tei howlana maansei guay rui na, asei aniu Christmas khou, Christmas tree khou star daclou bam kummei hei guay hei katuang significance kabah akhat khat thu nai twna Jisu Khrista ta chakhwang champouc sw tii patmei tuang lwn tei sei mi aniu thingbang rui olive rui kathay tii pat kamei, tadan bang rui na kathay tii pat kamei, pine bang rui na kathay mak sini kanui gaymei khou tei kamei tii pat nina bammei khou tei star gaanvsuangc na rui kaitowlouna sw kamei tei sei aniu mi tuang kabah tei laalana sw bam tuang e ti tuang e. Kummei zaeng khou sei hei Christmas is all about giving. Tii patmei, chakhwang swloumei, Jisu Khrista rui aniu khang guang pualoumei tei neihlana sei tadan bang rui, rammei thei olive thay rui, alu bang rui na, gaanvsuangc na kazauh talou kamei guay zauc tike tii patmei neihlana Khrista khang tii patloumei tei how e ti tuang e. Hei na ram mak ge kaneimei khou aniu sei thu aniu Santa Claus na kaw bam the. Tiki mi hei rey khou thu Saint Nicholas na sa e. Saint Nicholas hei Holland khou rui guangmei pu e twna sa e. Kumna katuang panty khou hei zaucmei ganv khou, taw hei, kamei hei charynmei tuang gay taanv taanvmei katuang tingkum 100% khou 80, 90 hei thu lungcsi lungcraumei khang kamei hei gaymei tuang taanv hei nzian kadanloumei tuang taanv hei taanvmei pu e twna sa e. Kumna kamei kazanc taw hei aniu Saint Nicholas tw bammei khou tei rui Santa Claus mei Americamei nunc guay rui mi hei phuak kalailou tang sei aniu kawna bammei tuang e ti tuang e. Kummei zaeng khou sei hei mi tuang asei aniu Christmas ganv khou Santa Claus amei tei Saint Nicholas mang dungclou lana aniu sw bammei ni alau guay ta nthiammei tuang rammei thei aniu how gay khatni decoration ramei ti tuang e. Significance akhat nai twna kabah akhat nai twmei aniu taanna bammei tuang e. Mi ki kum cho tw thei December tarik 5 kei hei kamei na katuang robe hanmei, phurit sakmei ta rulouna khou tei fur, kahiu nui nui nimei tuang piulou lana, kamei rui na meic guayna dang tei taguangna alau nunc guay khang kamei rui takuan khou sa e, rey khou tuang legend pary thau tei taw tu aniu reindeer, chakhang tuang gari khou tei aniu taw how bam e. Mi khou tei puat tan dai kamei rui na phungc guang lana, alau meic guayna khat mei tei alau gaymei good children twna sa e se. Heikumna alau gaymei nunc guay khang kamei rui na kaipat swna phungc guangna tii ra e twna sa e. Kummei zaeng khou sa aniu Santa Claus, amei the Saint Nicholas ta piu kummei tabui tuang zaeng cho tw tiki, kamei hei tiipat ngammei, nzian thaymei lungcsi lungcraumei ta kadanloumei, mi tuang mang tei asei Santa Claus hei aniu piuna bammei hei mi tei de ti tuang e. Kumna Jisu Khrista hei ni asei Kapu Ravguangc rui na aniu guay khang kaipat swna, sa dat ngam makmei tuang kaipat swna aniu khang tiiguangloumei. 2 Corinthians 9 tuang 15 khou zauc e the. Khrista hei aniu guay khang sa dat ngam makmei tuang kaipat swna tiiguanglou the. Aniu mi tei sei laa khang advance, preparation, Christmas guang puanclou nimei tei kiu sei aniu prepare sw bammei tuang tingmik e ti tuang e. Kum zaeng khou rui sei nang Advent Christmas sw bammei, Advent Sunday swna bammei, kachangc kaling tu aniu Christmas kiu aniu Jisu Khrista sa dat ngam makmei tuang kaipat aniu khou lungclou khang aniu prepare sw bam chang tuang dai. Mi hei aniu kabah naina sw khang kage nai e ti tuang e. Christmas ta tiipatmei tei, alu bang rui na kanui le, gaanvchuangcna kazauhna tiipat kan e, olive bang rui na kathai tii kan e, tadanv bang rui na kathai tii kan e. Saint Nicholas, nzianmei, kadanvmei, tiipat nimei tuang lungning chwn, lungcsi lungcraumei guay khang tiipatna bammei tuang taanv tei sei aniu mi hei taanna bammei tuang e. Christmas ganv guang ni the aniu guay rui na, Christmas tree dang khou tei alau guay khang, aniu nac nunc guay khang zimang kam kam lana gift gay gaymei guang dungclou e. Mi tei tabui tuang zaeng khou rui cho, kaniw khou kumna tiihow bam tuang. Hei tei ni katuang significance kabah nai e ti tuang e. Saint Nicholas ramei tei Santa Claus hei, kamei lungcsi lungcraumei guay khang gay taanv taloumei ganv khou kamei khat sini meic rammei tei tithay mak ge twna sa e. Nkamna gaymei tuang taanv tei talou bammei tei, Saint Nicholas kumna ramei tei Santa Claus kumna, asei aniu guay rui na tiipatmei ganv khou, gaymei tuang taanv taloumei ganv khou tiihow makna sei mi hei taanna bammei tuang e ti tuang e. Kum zaeng khou sei nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, asei aniu Advent Sunday reymei, rey khengmei sei sei aniu observe swna bam the. Christmas ni aniu sa bam nunc khou observe sw bam the. Aniu guay tabui tuang tiipat ne Jisu Khrista khang. Tadanv bang rui tu kathai tii kan the, olive rui na kathai tii kan the. Alu bang rui na kanui ndiak gaymei le khou tei star gaanvchuangc ni kei kazauhlouna Khrista guang puancloumei ta Bethlehem tuang guay kai dang khou, kiruai kuak dang khou tei katuang kaipat swna tiilou kan e. Nang asei ai aniu tabui tuang tii khou cho? Aniu rui tii nimei hei ramh baihmei ramh mak e. Aniu nimei guay tei tii bam nuh e, kummei tiki ntaw thu neimei tei tii dat khang Jisu Khrista taw thu katuang kapumc kak swna guang puanclou mak khe ti tuang e. Kummei zaeng bumaeng sw aniu le sei ni lungc chamna bam khou, aniu tuang kaipat tabui tuang tii nina latpiumei. Obedience is better than sacrifice sa bammei tei latpiumei hei, Rav na khamei khang suang, nang tuang kaipat gaymei tiilou bammei khang suang, Ravguangc na danv piumei tei sei nang tuang kaipat daic liangmei the ti tuang e. Kummei zaeng khou sei aniu meic guay ni khou salou nimei thu asei neihlamei Advent reymei tuang Sunday khou aniu zaucna bammei nunc guay khou, nang ai sei Advent Sunday ai ta sa kam twna preparation de ti tuang e. Guang punimei khang ta chamda lana, khwan lana, agun lana bammei tuang tingmik e ti tuang e. Hapta padeih hu khou nang sei chamdana agun nang khwanna bammei kiu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang suaihiam laatow puni tei, laatow piumei tuang pumtan nai tei, Jisu Khrista tuang suaihiam laatow khang sei aniu agunna Advent tuang tingmik khou takeina bammei khou hei, meic guayna khou neihla zaeng gaymei Christmas, Poubauhmei Jisu Khrista rui guang puanclou tei aniu meic guayna lungning khou guang puanclou lana suaihiam laatowmei tuang Christmas sw khang sei Advent rey liangmei khou zaucna bam gaymei guay khou Christmas Advent tuang kabah tei nai lana aniu ni tiipatmei, Jisu Khrista rui aniu tiipatloumei kum aniu ni kakhang latpiumei rui tiipat lana katuang suaihiam laatowna lungmei tuang Christmas sw khou mei hei, meic guayna khou kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui nang bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kani tho. Amen.